orange color, purple color, papa. Oh, yellow color, blue color. Wow, da da, papa, papa, papa. Oh, cat, meow. Wow, कितनी फ्राई है। Wow. अभी लाओ मत इसको डेस्को यार। पर्पल कलर से अब हम कैट कलर करेंगे। बना रही हूँ। नानी नानी ना, ओह कैट की आईज, ओह वाव, ये हमारी कैट रेडी हो गई है। C, capital letter C, C for cat, small letter, C-A-T, cat, meow meow. Oh, अब हम C लिखेंगे, ऑरेंज कलर से C, C, C. अब हम येलो कलर से येलो कलर से सी लिखेंगे, येलो सी, सी for cat. Blue color, blue. C, C, C. Purple. Purple. Nadia. ये हो गया। Welcome to our channel Bogo TV. Please subscribe and press bell icon for latest video.